أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Hamidor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loiyóre onorar hadem, onorar muúntu 375 lombor part loiyóre cumar óilam, beci dorhari part, beci zoruri part. Ekkán perecanir hóbor ar mayator hóbor. Ar hazrat ol, Rohingyare zulum goredde héçe bútore hon rohomor manúic party iyanor mazé añára siniyum. Ek lomboror mazé Rohingyare zulum goredde Mog bagi, Mog sontraci, yar foretti military zalim Min Aung Hlaing. Tin lomboror mazé RSO, sair lomboror mazé RSO ye gorí, RSO ttí fet no borer, APBn or fulicor fúañti zulum gorer. Fañs lomboror mazé héndilla head mazi ókkol, zinor sahara loiyóre koumore zulum gorer. Só lomboror mazé zin gerami ókkol asé, Bangladecor nagorik ókkol asé, ine zulum gorer. Só rohomor maincé zodi uggúa maincóre zodi attack goredde óile manúic íbar hon halot óibo, onora comment ot mazé hoi aiba. Mor báiyain ol, duwá maincór loi duwá, uggúa maincé maramari dedde óile, duwá maincór loi faribó né? Hoçé sairgán hát, sairgán theng, hoçé duiyán hát, duiyán theng. Ehón kemon mazé asé de mozlum, igín hon halotot. Yar foretti gronor kintu fúinnilam hon halotot mazé asé de. Foccú Butidongor maincóre, 50-60 házar maincóre Bangladecot wapes zaitogói sadde boktot ruki wapes dira di félaiye. Mor báiyain ol, Mogor zulum bordac gorí no fari, zalim ókkolor hórkot bordac gorí no fari, Bangladecor ikká zaibogillai beci kucíc goijjé, lekin zaito no de Bangladecor sorkare. Wapes aigiyói, kuccú aikká forikká aiccé, kuccú urummikká giyói, kuccú military sahara loi, kuccú furan Mog ókkolor sahara loi sori giyói, beci cóhid ói giyói. Yar fore Bangladecot mazé ziín niki 2016-17 mazé refugee boni giyói, igín zaiyé de hétto loi thík ehón foijjonto cántit mazé nái, perecanit. Héçe tin rohomor maincé tarare zulum gorer, gerame óite, APBn or fulic óite, héndilla kuaccá kuaccá, héndilla háine háine rape foijjonto RSO tara miliyóre beci zulum ókkol gorer. Finally zulum goitte goitte mazi foijjonto dua zulumot mazé lami giyói. Mor hazrat ol, ó mazi ol, mazi olore aziya hétab goríyum, head mazi, side mazi, asé gom gom mazi ókkol, zigíne imandarir sáte maiyafua zendore zindala bukot bazaiyóre rakawal gore, héndilla halotot mazé kuccú dindar mazi ókkol asé, zine e mozlum inor fúañti sát der hár boktot mazé, kuccú kuccú kemot mazé beci cánti aman kellai, head mazi, side mazi bála diyanollai. Foilla ekkán duiyán kemot mazé ocánti accíl de, ehón 35cán kemor bútore ehón 25cán, 22án foijjonto kem ocántit fori giyói. Kiyólla mazi ókkol munafik ói giyé de yíanollai, mazi ókkol háramor rasta ektiyar goijjé de yíanollai, head mazi, side mazi, ehón háram háiyore hárami torika ókkol estemal gorer, najaisi hárkot ókkol estemal gorer. Eén aññí hoiddé no, ze zagat mazé mamala igín ór, ze zagat mazé zulum gorer, head mazi, side mazi, inor zaga yíanottí report ókkol añár hañsé aiyé de. Nizor koume nizor báiyore nizor báiye izzot zehón no der, nizor báiyor dam nizor báiye zehón no der, nizor báiyore nizor báiye zehón muhábbot no gorer, to gair koume kettú izzot dibo, kettú muhábbot goribo? Onora añáre comment ot mazé hoi aiba. Aziya mari dahái diyó añára, zulum gori dahái diyó añára, foicá usul gore de torika dahái diyó añára, hár ekkán jinis añára dahái, toi tara kiyólla gori no faitto? Ehónor mouka ibát mazé, endilla mouka faibo hoçé, asani torika loiyóre, duwá tinnúa mari de óile, fura zindigir life change ói zargói de óile, endilla mouka faibo hoçé? Mouka ín banai diyé hone? Nizor kine. Ar hozorot ol, onorare aññí party yíanot mazé hotá hoiyúm de, head mazi ókkolore foilla cúrur mazé, side mazi ókkol. Tuáñrare head mazi, side mazi hone banaiyé de kemot mazé, foilla cúrur mazé tuáñra juwab gán diba. Lekin thík asé, tuáñra zimmadari boinnéri, zimmadari diyéri, tuáñrare kotala kotoli goríbillai, zulum goríbillai, mozlumor fitor uarettí tuáñra dana faní usul goríbillai, yíanolla ódde óile tuáñrar ar hátam no goríyon, ar no hoiyón, tuáñra comment or mazé hoi aiyó. Agar yiánolla no de óile tuáñra zulum kiyólla goródde? Tuáñrare hone hók diyé de? Tuáñrattú yó ma, beçi, fuain, zi asé né? Asé né? Taa de óile tarare ekkána gorí firi sa. Lekin tui yián edikót deri. Fore zai tui dekíbi, lekin tui hétte goittó sodde yián gorí no faribi. Ehón tui ziyán goittó sor gorabor, yián to or gorér. Lekin tor sáte ziyán óibo, yián mor bái tui muka no faibi. Lekin aijja añára to tui goródonor zoriya, tui zulum gorónor zoriya, añára to awaz óile tulir, aró bái inde awaz óile tulir. Tore maribó de boktot, tor beçi, tor zi, tor fua, tor bái, tor rishtadaror sáte goríbo de boktot, tore hone basaibó, tolla hone awaz tulibó? Awaz tuliya taa de óile tui hoi aiyós. Tui ayat ibá fora félai niki Allah pake zulum haram goijjé de yián? Tui musolman zodi ódde óile, tor bútore zara borabor iman táhadde óile, tui ayat ibá fora félai. Allah pake zulum haram goijjé de ibá ayat fora giyé niki tui? Zulum Allah nize hóde haram goijjé, tura ekzone arekzonoré zulum no goris. Tui héd mazi, said mazi boinno de zulum goríbillai? Hé, zulum goríbillai? Zulum goríbillai hoódde óile tui añárare hoi ai. Ar turar ki daitto, turar ki daitto, yián ekkána gorí hoi ai añáre. Kemot mare turar daitto ki? Tura sára asé de kemot mare, bollokot mare, kem okkolot. Tura sára tará guzara gorí no fare, tái no fare. Yián ekkána gorí hoi ai. Tura sára tái no fare de óile, toi añára mani ki, yiánoré mani loiyum. Ar tura sára tái no fare de óile, zin hárkot okkol ór, dine raite fottí din. Toi tura tákonor fore yó mamela ín kella ódde? Toi tura no niki zimmadar? Toi tura hoódde no ni añára zimmadar, héd mazi, said mazi. Toi tura tákonor fore yó mamela ín kella ódde? Mamela ín kella ódde? Tura gorá dódde yiánolla no ni ódde? Mazi ól, turattú zodi moutor dhor zodi táa de óile, Allar muúntu tíyan foribó de, yiánor zodi biccác táa de óile, ar tura yián hoi farodde óile, zulumor bodola zulum de yián hoi farodde óile, aijjó foijjonto dá thaim asé. Añára no hoir turar kemot mare tura hare hare zulum gorór, hoto no zulum gorór. Ar tura maila fuain okkolore, ar usor fuain okkolore, gerami fuain okkolore, bolke ABPN or fulicor dua tura maa boin okkolore gosai dor. Agar tor maa boinore zedin loi zaibói goi, hédin tui bík magodde óileyo tore bík no dibó. Tore bík no dibó. Lekin ehón tor bol óiye dé ri, tottú boro takotwar. Hé, tui fora félai niki? Feruwainnattú boro tui takotwar óibi niki? Hé? Tottú takot óiye dé ri. Tui zarar maáindore gosái dor, ABPN or fulicore, ref ore, hé? Tor mazigirire basabillai, ar gerami okkolore, ar usor fuain okkolore. Lekin aiyér de haliya tor ma, tor boin, tor ziyór sáte ói aibó de boktot tui goríbi ki? Ibá to zobordosti tui maa boin okkolore zulum goródde. Tura fottí ekzonor lis asé. Lekin hálotor uore turare añára barbar pegam donor foreyó tura loti no aiyór. Hone, hon bollokor, nam ki, bafor nam ki, Mongdor hon zagar, Butidongor hon zagar, tura kem honnánot, turar boc, turar nam, bafor nam, mar nam, beggún añárattú asé. Tarforeyó tura bodoli faronné sai hoiyóre turare barbar hoi. Hé? Zara komollai bála gorí no fare, tura burai kalla gorór. Bála gorí no farór, turare hono tana no marer kome. Buraigan óile no goris. Te tura juab diya añáre hotá iginor. Tura ki zimmadari turar? Héd mazi, said mazi zimmadari ki? Tura sinor né? Zimmadari to tui 20 lak, 30 lak diyóre ABPN or fulic loiyóre to loiyót, ar usor théla loiyóre. Tui hodin zimmadari hoiyóre tui hodin adai goríbi? Tor bari aibó de boktot tui goríbi ki? Hé? Tui hósusan tura zedún hárkot okkol gorór. Ehón aññí onoráre, mor báiyain ól, iyón mare, kuccu fothó daháiyum, onorá fothó igín saiba. Hamid Mazi. Íte óiye de bodmacor sóbi. Zulum kóron mare ek lombor. Íte bodmacor sóbi, mootor dhor itar bútore nái, buijjá itattí. Buijjá itar demakot mare, dilot mare, moot hótom ói giyói. Íte no moribó, nauzubillah, íte Allar loi sain mare aiccé de. No buzót? Tui Hamid hoiyóre nam diyóre tui zedún zulum gorór, tui uzu óile uzu ói zagói. Lekin tore, zinore zulum gorór, tui to tarar ekzonoré no maijjós, duizonoré no maijjós, tarar generationoré to mari no farós. Gazat mari dikót to, baforé maijje, fua toiyar óiye, fuaré maijje, nati toiyar óiye. E Rohingyar bútore toiyar óibo, tor moot hoindala gorí óibo, tor kintu tai gorí lak din time table. Allah taala tor mootor yó de din dala gorí goríbo. Mastor Aziz ne ar, kem óiye de 14 Hakim Farar. Block óiye de C1 or commander, RSO r commander. Toi beci zulum ókkol gorér mor báin ól itará. Eçé aró tuáñrare aró point ókkol di, name Azizullah, camp 14, block D3, RSO r commander. Fuain iginor nakore sibile dud nilibo, fuain iginor ma dud háiye de aijjó dudor nica naza. Iíne gura boccót mare. Allah taala juwani diye, akkol diye, sóiyi de golot forok gorí no faró tura. Tura zorom thík nai falla. Hé? Tura zorom thík nai falla. Ar naki turare neka sára foida goijjé, tura zulum goródde, turar ma boinore zulum goittó kella, turatte hondilla laito. Ei, turare hoiddi, RSO r fuain, turare hoiddi. Turar bútore héram táke dóile tura face to face fight gorí sa sai, public loi. Raitor 4ta baze aiyóre, duwá báiyore, am public duwá báiyore cóhid gorí félaiye de, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. ABPN or fulice manúic gúm za de boktot, aram goré de boktot aiyóre guli maron mor báin ól. Guli mari bade no more, no more de héçe direct zorgara di ekkuare kurbainna gurottú loi nile de, híndilla loi nile mor báin ól. Video guideline or hélaf de sá na dahái di. Beci báin de video ibá lok faiyó tuáñra. Toi itará aiyóre, ar duwá báiyor bútore uggúa báiyore dóro moro maijjé de héçe beci gail óiye, ibá no basibó buli hoitó sar, uggúa bái to cóhid ói giyói. Zibar andaron mare aziya honó santarasi guli no faitto, honó mane ki gunda senda guli no faitto, camp cánti aman accíl de ekkán camp, mor báin ól. Hén ekkán campot mare duwá bái, uggúa óiye de Abdul Munaf bái. Azimullah camp, 19 blockot mare AFO, toi Hila Dongor, ar uggúa óiye de Muhammad Ayas. Toi e duwá báiyore, Abdul Munaf hoódde bái uwá cóhid ói giyói, beci bahádur bái, fura campore time to time nigarani goittó de, ar beci muhábbot goittó, camp alaiye beci tarif ókkol goijjé, bái uwáre cóhid gorí félaiye. ABPN or fulice aiyóre raitta guli mari 4ta baze. Bái uwáre no more de héçe direct zorgara diyóre, kurbainna goru uggúattú zedún loi nile, hédún loi nile mor báin ól. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah pake Jannatul Firdosot zaga ata gorok. Ze zalim ókkole kotol goijjé, e zalim ókkolore Allah pake duniyat tákiyóre joldittú joldi añára zedún viewer óite añára óite así, beggúnore Allah pake dahok. Amin. Toi mor bái, eçé ziín niki añí onoráre foto ókkol daháir, iín óiye de kemor cóndorasi ókkol, gura gura fuain ókkol. Ali Johar, Camp 14, Block E1 or RSO r commander, Azizullah, Camp 14, Block D3, RSO r commander, ar ekzon asé RSO r, mane ki, itar nam óilde Kamal, ódode itiyo Camp 14 or Block KA1 or mare, Camp Block A1 or mare. Ar uggwá RSO r commander, mor bái enol Faruk, Block ódode A4 or mare. Ziín niki onora dikór cóndorasi ókkol, ar uggwá óilde Nosorullah, itar nam óilde Camp ódode 14, Block E, sub block óilde E2, RSO r commander. Iín ziín niki onorare añí foto ókkol daháiyi, iín óilde tarár nam só asé fotot mare, iín óilde kemore, ekkán kemot mare, Camp 14 ot mare. Iín beggún. Ehón RSO r fuain ókkolore, oinno cóndorasir fuain ókkolore tuwai tuwai, oinno oinno kem ókkolot mare, Thenghali wagarat mare, hoindala dulai gorér onora dikór. Agar itarar maye itarare sóiyi zonom diye, itarar bafor zonom zodi sóiyi óde óile, itara oinno kemot mare zai saito hoó dinor duijja. Iíne bout dhila gorí saiye, gos zolai di saiye, manúic mari saiye, fulicor bol loi. Lekin ABPN or fulice turare aziya sát der deri. Turattú dana faní furai zaibo de boktot turar sát diya bon gorí felaibo. To buzot, yiánolla buriyore ABPN or fulicore yó yián hoito mone hoó de ki, tuáñrare hone hók diye Rohingyare maribálla? Tuáñrattú hók no bone, tuáñrattú hók no bone. Mujrim hoó de óile tura, ehón zibáre tura raitor 4 baze zaiyóre guli maijjot RSO r fuain iín loiyóre zai. Turattú bolke dinot zaiyóre dóran foitto, investigation gorí baade to ibáre saza don foitto de. Agar ibá mujrim óde óile, turar nozorot mare to gom manúic mujrim, háraf manúic bála. ABPN or fulic ziín asé, turar uore yó eén mamala óibo de, e mozlumor sukor faní, mozlumor borniyoc iín tura aijjó no fot. Tura ó dinot gorí faribi, ze din turar matá hóraní, fet hóraní dóri uribo, e dinot gorí faribi, turalla ilac nai. Lekin tura ilac gorí faranor fore yó tura ilac gorí no faribi, Allah pake turare muka yián no dibo. Kengori ore maijjé de mor bái enol, onorare video guideline or hélaf óibo de hísabe video no daháir, voice gán onorare fúnai añí. Aijja 2024 6 mac 12 tarík. Aijja raitor mazé añárar uggwá bái Abdul Nab buli hoó. Abdul Nab bái ibá óilde kemfor mazé hondilla cúndor gorí soile de, kemfor singar soile no arai. Yar fore Rohingya cacór has gorí has gorí aiyóre baf mare ki goré de fale de, tattú óilde beggún maiyafuain. Añárar bái ore Bangladecor APBn sorkar, yar fore Matalimma Honda bolla kor kemp 13-or, aró suddo miliyóre kemp 18-ttu aiyóre, añárar bái ore gúmor mazé aiyóre zor gorá diyé. Añára yiánor Bangladecor Sheikh Hasina mahalattu añára bisar sai, onora bisar sóne? UN ttu bisar sai. Añára UNHCR ttu bisar sai. Añára Bangladecor Ma Hasina ttu bisar sai. Añára Rohingyar neta ókkolottu bisar sai. Rohingya ziín niki dor murubbi ókkol asé, añára iínottú bisar sai. Añárar báiye ki goijjé de yián añárare sabut di za foribó. Báiye ki goijjé de yián añárare sabut di za foribó. Bangladecor ba ziín niki boro boro Ma Hasina asó, onora aiyóre añárar báiye ki hosúri goijjé de, ki no goré de, fura kemor, kemp 19-or maincóttu, bollogottú. Toi mor bái ókkol, onora to fúinno uggwá hóindala uggwá mane ki Abdul Munaf bái hoódde uggwá bái, bái ibátte gura gura bacca asé, honó dolot mare nái, kemot mare, índala mane ki sandaraci ókkolor faitot mare tíyaito, hár boktot mare hókkor abas tulito. Bái uare cóhid gorí felaiyé, hó rohomor maincé cóhid goijjé, RSO, APBn or fulic, ar gúmot mare zora diyé buli hoór mor bái ókkol. Toi onora to fura fúinno tara bisar mager. Ehón mor hozorot ól, añí añár koumore hoiyúm de ki, onora bisar no magiba, bisar mago, Allar hañsé mago, Allare buzó. Onorattú zehenottú tinnán cis nila felan foribó. Bangladecor borosa, koumor lidar, ziín lidar hoi dawa gorer, iínor borosa, ICJ r borosa. Onora ei tinnán cis demakottú de dilottú nila felo de óile, toi bade onorar sáte Allah modot goribo de. Bout bosór ói giyé goi, bisar sair, bisar sair, ki gorí diyé? Ki gorí diyé bisar? Muhibulláre cóhid gorí bade bisar faiyé né aijjó foijjonto? Kemot mare 6 lak foijjonto Rohingya ziyolot goli giyé goi, 6000 foijjonto Rohingya cóhid gorí félaiye, bisar faiyé né? Lekin bisar añárattú har hañsé san foitto? Malikor hañsé. Raitta uçí 4ta baze malikor hándi hándi buzai. Lekin añárattú cómoi no táke malikore buzabillai, filim saibillai, gana saibillai, hóbor saibillai, hé, duk dibillai, mane ki golot ham goribillai añárattú ki táke, thaim táke. Mor bái ókkol, aziya añára malikore honodin no buzai, malikore buzai né? Tóile malikore hár halotot buzai. Añárar sát dibo de íba hár halotot malik. Mor bái ókkol, burar boktot sale sát dibo de íba honnúa? Tuáñr malike. La ilaha illallah. Tuáñr zobinor uore tuñí ziínor foti sát dór, iíne tuáñr zefot mare zeton foicá táibo eton sát dibo de. Te kemot mare asé de bái ókkol, ehón fait íba tuáñrar fait. Tuáñrare añí tinnán cis demakottú nila felaito hoiyí. Bangladecor borosa, lidaror borosa, ICJ r borosa. Allar borosa dile tedde demakot mare dhalo. Yar fore tawakkol Allar uore óiyore tuáñra toiyar. Tuáñra sóo de óile ek dinot mare yáto ek hafta foijjonto tuáñra operecon zodi salu goró, incállah, APBn or fulic hoikká daibo goi, gerame hoikká daibo goi, yar forettí candaraci hoikká daibo goi. Lekin zinda dóran foribo, na maran foribo. Zinda dóri bout rohomor torika asé, direct high level ot mare video gorí tuli diba, iínore kiyólla dóijje. Te tuáñrar sáte ki ki goijjé de binna lotik azuina foijjonto dine raite beggún tuáñra video ot mare hoi diba. No buzó? Ehón kél íba tuáñrar nize bazar kél. Ehón oinno kemottú tuáñra iborot hásil goró. Héd mazi, said mazi, iginor honó dorhar nái. Hána dom foilleyó, ilaj goram foilleyó, faní dom foilleyó, beggún NGO ttú der. Héd mazi kiyólla? Héd mazi ókkolor list onora goró. Zibáre mariba íbare haça diba. Zibáre no maro íbare haça no diba. Maijjé óile íba haça diba de. Kiyólla hók asé tuáñrattú. Islamot mare tuáñre maijjé de óile tuñí marar bodola mare mari fariba. Kiyólla tuáñra beggún mozolum. Tuáñra kiyólla maijjó de? Tuáñrare maitto aiccé de yíanolla. Añáre kiyólla, añí kiyólla maijjí de, añáre marer de yíanolla. Añí no maille añáre mari félar. Hotá yían tuáñrar zehenot de dilot táham foribó. Tuáñrar kuwuotor muúnti, tuáñrar pawaror muúnti hozon, hozon aái faribó ítara? Hozone tók dóri faribó tuáñralloi? Tuáñra dikor. Beggúla buzái saiyó, honomikká bisar faiyó né nafo. Bisar yián tuáñra nize baze goró. Malikoré buzó, borosa malikor uore rakó, yakin malikor uore rakó, tarfore tíya zogói. Yián asé dé rasta. Héd mazi, said mazi, ziínor zoriya, zedún zulumor, íinoré agoti, górot mare zindala, wa hosara saf goré hindala saf gorí felo. Yián asé dé rasta, ar honó rasta nái. Kiyólla kotolor bodola mare kotol. Suror bodola mare hát haçon. No buzó? Sázar bodola mare sáza. Or ben. Aijja keéngorí zulum gorédde ítara. Bout rohomor estemane. Tuáñra marar zoriya, oinno oinno théng háli, oinno oinno beng, mane ki, kemp ókkolor mare dóromoré zehón maijjé, híkka ehón háli gorí di. Ítara hoi faijjé pablik zagi giyé de yián, pablik hóñc óiye de yián, ítara ót gorí faijjé. Fottí kemot mare kurbanor ziyán niki jinis asé, yíanoré redi óiyoré boi táko. Tokbir kaferoré fore diba de, ehón sóuwa tuáñra ducmon zana di félaiyi añí tuáñraré. Óuwa, sóuwa. Mog bagi, Bormar Min Aung Hlaing, yar forettí RSO, yar forettí Garami, APBn or fulic, yar forettí Mazi. Sóuwa ducmon. Eçé asé de inottí tuáñralloi fight goran foribó, uçé asé de ítarattí fight goran foribó. Tuáñra agor zodi nizor wotonor, mane ki, dóro tuáñrar bútore táke dóile wotonot wafes zaito mone hoó dóile, kiyólla zaga yián tuáñrar no, yián ketta kánallai tuáñraré raikké de. Kiyólla tuáñra zaga yiánor mare zodi toiyari gorí no faror, insaf loi no faror, fight difa gorí no faror dóile tuáñra nizor wotonot azaibar nam no dóriba. Fottí kemot mare toiyar ói zogói mor báiyain. Ar rasta nái de, ar honó rasta nái. Ere tuáñra baáre hoógoi, bútore hoógoi, in bekar. Bout hoi saila. Ere malikoré buzó ekbar, iba last option. Buzó? Tui ar zonottí magile to guccá dibo, malikottí no magile malik naraz ói zaibo. Allah taala buzíbilla toufik douk komore mor báiyain ól, onorar hálot. Din ki din añárattú ar boddain no óiyer. Gura gura fuain. Nak sibile dur nilibo. Fanna foriba de hodún fuain. Eto buzá zade fuain eginor zonom thík nái de no ni. Tarare neka sára foida goijjé de yián zana zar de no ni. Ei boyósot zulum gore de, ei boyósot holom dóre de fuain no ni. 10 kelas fanna forijjé de inollai kotol goríbillai. Tor ma, tor bóin, tor báiyor sáte óile tui ki goríbi hoó sai? Tora ze hárkot goror, tora zar fúañti haz goror, RSO re zedún gali gulic goror, torattú ekkán sára dó gairot nái de no niya. Aijjó foijjonto dó tora ítarare sát dodde. RSO r nam fúnile mottor fúra félaibo de kemot mare. Hálot índilla ói giyói, lekin muka loi lok no fadde. Tálla na thaim ore change gorí ore raitor 4ta bazai ore maijjé goi. Mor báiyain ól, APBn or fulice ze zulum gorer, híndilla mane ki gerame óite aró bout zon asé. Beggúnor onorare añí foto di dim, te onora foriba. Lekin APBn or fulice gorí faredde hárar zoriya, mazi ókkolor zoriya. Mazir permission sára aito alok hotá. Mazi nize bade kol gorí bade dhaka de APBn or fulicore, ai ham gorí de gai. Mazi gorí farer hár zoriya, RSO r zoriya, RSO ttú bandul loiye, RSO r zoriya kursi yián loiye. Híndilla óile tuáñra RSO re maille ham no óibo. No buzó? Gasór dhela thanile fata zoribo, lekin bot di thanile fata aró asé de ín beggún dhelar fúañti aái zaibo goi. Tana mara kuare dhelare thaniba de, fatare dóri no thaniba. Gura dhela than maro, fata one automatic aái zaibo. Onora buzí faro. Hálot hoddúr aigiyé goi. Ekkán sára bodile de eçé kemor hálot. Hozon maribo, dui ekzon to zaibo. Lekin tarare yó onora eri no diba. Gorí so ekbar, uggúa kabaddi kéla so, ludu kéla so, fore result faiba. Te ín óilde Arkanor hóbor, mor báiyain ól, kemor hóbor. Mazi, head mazi, side mazi, ín beggúnor list goró onora. Sontorasi ókkolor list goró. Hamba hambat mare, zaga zagat mare poster lagai di félo. Tarfore beggúne ítarare agoti damakot mare memorize goró. Yar fore te ham cúru goríba. Ar tuáñra raite óile, mane ki, 10 zonor zagat mare 100 zon foijjonto fara diba. Aijja ítarare diba fara, aidda háliya ar zonore diba. Héndilla mane ki, 10 zon, 20 zon. Zinore fura rasta toiyari loi. Mazire dua fúañti diba. Kiyólla? Mazi zodi tuáñra rakobal goré dóile, mazire dua fúañti rakíba. Mazi rakobal no goré dóile, ibare lisot mare liki félaiba. To buzó? To fottí zone ki goró? Fara di diyore, ei cisginore onora hótom goró. Incállah tuáñrar muúntu zuki zaibo goi ítara. Hono hálot no fare. Tuáñra sunno. Tuáñra mon mani aiccó de no Bangladecót, tuáñra duk fai aiccó de, lekin tuáñrare mon mani gosí loi de no, zimmadari loiyóre gosí loi de Bangladece. Mana gosí loi de no. Tuáñrare hosóri, tuáñrare zulum gorédde Bangladecite no, tuáñrare zulum gorédde ABPN or fulice. ABPN or fulic uggúa zinda dóri faro no só. Eri no diba, no mariba. Dóri baade cúndor za gorí, ere onora video gorí tuli di fela. Ekkán proof, proof onora, onora kamiyabi. Proof sára onora ham no goríba. Yián hoito mone hoór. Yalla tará yó sinok. Tará tuáñrare gosí loi de, zimmadari daitto loiyóre gosí loi de, mana gosí loi de no. Buzó? Mana gosí loi de no. Te tuáñrare zendilla zimmadari loi gosí loi, héndilla tuáñrar zimmadari to adai no gorér. Te tuáñrar tiyan daham foribó duwa. Kiyólla maror? Añára no mari dóile añárar aiyóre mari felar. Añárar aiyóre izzotor uore attack gorér. Bas, simple. Ar bai no. Taile keliba onora dekkó, manúic ítara marer de gín, hondilla gorí marer, hon time ot marer, in beggún tuáñra time table change gorí felo, zulum gorok, osubida, hozon zulum, hodin zulum gorí faribó. Lekin tuáñrar kuwot dóra on foribó, tuáñrar mane ki community, tuáñrar gathering ki on foribó, mozbut on foribó. Te yián hoiyóre ati hótom goitto mone hoór. Toi Arkanot mariyó, endilla mane ki military ye warning diyé de, goda haliyar hóbor. Mog ókkolore tuáñra mane ki 12 wán fara háli gorí dito hoiyé, Ekkab Lotik, mane ki aró bout tán farar nam asé, añí nam no dórir. Te Mog ókkolore héndilla mane ki tarar kessú kiyang asé de, kiyangor bútore gola felaiyé. Ehón Mog ókkol yó ehón dhorat. Tin mane ikká ekulor gín, ukká okulor gín no. Okule to neja song, beja song, in beggún Mog. Lekin pure Borma ín óilde Ekkabot mare. Yián niki Thero asé, The asé Ekkafor. Ek lombor base óiye de yián. Ella gondat mare bout kessú gorit fare. Lekin okule to ere beci miya ya Mog wagera yián olai. Te Allah taala buzibilla toufik douk, mor bái ókkol, añí eddur mare céc gorí dir. Tura mazi ókkol, RSO, ar ABPN or fulic, garami, turar nosib. Bómikká turar sáte ki óibo de yián, añára no gorí, yián malike gorí, turare dahá faibo, añárare dahá faibo. Allah zedún mozlumore zulum gorér Allah, aró zulum goríbolla niyot goijjé de tarare tui joldi, tui joldi Allah apaic gorí fela, boiyar mariyóre hálak gorí fela. Allah tor banda ókkolore aziya tor ibadotottú mehrum gorí felar. Aziya mane ki? Endilla family ttú mehrum gorí felar. Family lla mehnot goron, family foti time don, iín yó ibadot Allah, iínottú yó mehrum gorer itara, itarare tui hálak gor, tobah gor, borbad gor. Amin, ya rabbal alamin. Onorar beci rahmat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.